Woi, bongol. Woi, panggil emak noh. Woi, nyamperin sono dewek. Hei, Apa sih? Bocah-bocah nyuruh-nyuruh. Oh, no, samperin dulu. Bunga. Ah, bapak gedean kan, sono. Kali dibilang. Oh, samperin sono. Oh, ngatur-ngatur yang tua. Nih, Tong. Gue nasi dulu, entong pada main baik. Gue nasi mana, Mak? Ke rumah Ndek Amplung, bawain nasi. Kemana, Mak? Ndek Amplung. Iya. Kita, Be, kita. Cuma ah. Eh, Leka. Udah, kawan babak sama pendil. Rumah Ndek Amplung. Oh, Mak, Mak. Eh, baru lo ke rumah Ndek Doer. Tuh, Mak, mau dikasih banget kita apa? Bukan Iya, Mak. dikasih, gantian karang babak sama pendil. Ntar lu ke rumah Ndek Doer. Aduh. Saling berdua, udah entah pada berantem. Eh, semua orang begitu, Mak. Ada. Ada duit. Ada, dia gak ada, ntar singkong-singkong acan mah kita dibagi. Kemarin mah 2000. Ada Kalau di gatot, Amplung mah ada punya gatot. duit. Ada gatot di rumah Bang Doer. Udah, entah pada berantem dah. Sekarang babak dulu. Iya. Begitu dia mah tuh. Udah, udah, Mak, Mak, cepetan berangkat, Mak. Iya. Action. Dah, sekarang mah entong pada berantem baik. Dah, gua mau masak dulu ya. Bodoh. Kalau buka, entong begitu, entong berantem baik. Dah, gua mau masak. Lu mau lo Ramadan. Au, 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 Salah. au. Ikutin nih. Hah? Ikutin. Bocah. Iya, tapi emak jangan sampai tahu. Yuk, yuk. Bagaimana? Ya, ayo. Kita Umur. ambil duitnya ya. Eh, iya, umur terima bisa. Nanti amplung mau gede gitu. Ya iya. Bagi dua ya. Buat saya ya. Kan abang udah gedean. Kita gua. Bang, gotong ini, Bang. Mau ini, Bang. Ya, iya. Tuh. Nah, abang duluan dah. Tapi ntar kalau dibagi duit buat saya ya. Kalau dapat duit cepet, lu 20.000 buat 80. Kita perlu ambil duitnya ntar. Iya, enak baik. Nah, kan pengen beli peso-pesoan. Lu mau bocah, kalau apa sih? Pengen beli peso-pesoan kayak bocah-bocah, kan nggak punya. Belum misalkan udah Kita jadi goblok amat ya. Jadi kita tungguin aja sini, kita cegat. Baliknya ya. Lah iya. Iya. Udah, mau ambil daun dulu. Kalau duduk nih. Ntar baliknya baru kita cegat sini. Iya. Dan awi daun pisang deh. Ah. Dari Ndek Amplung masa duitnya gede. Udah pasti. Ya iya, kalau dari dia mah Iya. giliran yang duitnya kecil suruh kita. Giliran ke rumah Ndek Amplung suruh dia berdua. Ini curang bener. Pokoknya ntar balik kita cegat baik. Ya kita ambil duitnya sini Nah, ya. ambil. Lagian jangan ngaku sama mak mah. Mm-mm. Mana ponakan gua ini? Besok malam udah malam takbiran, belum pada ada yang lancong ini padahal. Pada kagak dapet duit kali ponakan gua. Huh, besok kan udah ditanya lebaran sehari lagi. Tibang dibuat dia diajan mah punya duit. Gua kasih. Ini ada daun pisang gitu, aku pengen tiduran. Ada daun apa? Daun pisang dulu dah. Yang lebaran, buat tiduran. Nih, Bet. Kecil amat. Iya, saya ngato, gua atau lu atuh. Bok-bok hujan ya, Duk. Iya, ini bakal duduk, Be. Lu jangan tidur, lu pulas tapi bocah liwat. Itu kagak tahu. Penyenderan. Iya, tiduran doang. Loh. Jangan pulas. Ora. Nggak ntar gitu bocah liwat kagak tahu. Agak, gua Lu mah kan gampang banget mau tidur. Ini kurang lebar ini. Liatin ya. Liatin itu bocah. Pulas lu mah. Agak. Lu mah kan orang boleh ketemuan, orang boleh anu kukusan pisan lu mah. Mau ikut ah? Si Kalau dibagi duit gue yang banyak ya, Bang ya. kata lu mah kecil, lu kalau apa sih? Pengen beli peso-pesoan, Bang. Bodoh. Pas amat ya puasa hari ini mah. Assalamualaikum. Eh salam, tuh ponakan gua dateng nih jauh-jauh. Mak lo, ada babak nih, Spendil dateng tuh mak lo tuh. Apa sih bapak lu? Tuh tuh bocah baru pada sampai tuh. Ada bocah lu pada nyampe. Dek. Iya. Iya. Pupur damelnya. Pada sehat tong mak lo tong. Alhamdulillah. Eh, Titipan emak. Ya, emang malu punya apa ini? Ada. Dikit mah. Tapi lu udah sehat dong. Sehat. Dulu ya, Mas Salim dulu ya. Ini. Iya. Kita tunggu sini, Mak. Eh, di sini. Sini dekat Dek, di sini. Eh, sini dekat Dek. Dek, Eh, Di sini, Nek. Sini sini dekat Dek. Ayo. Dia belum mandi. Udah biarin sini dekat Dek. Nih, nih, Dek, Dek. Kasih. Dan Dek, makan sini Mek. Ah. Sini we dekat Dek enakan. Sini ada man, Mek. Nek. Makan. Iya, tunggu. Dek, Dapat lagi ya? Binging cakep. Iya, dia bedugulan. Iya, udah mah. Bung, Ngeliat dia mah. Ih, alah. bung gua. Dasarnya ini. Iya, emang apa kalah sama ini emang. Iya. Tambang makan lo dia, iya ilah deh. Tanah uang dijualin baik Iya. dia. Emang dia mau makan duit gituan bae, makanya dia gendut no. Buncit perut aja. Iya. Sak we. Lu ngomongin encing lu ya? Eh, Hah? Nek. Ah, tangan kita ini. Encing lu emang bagus boleh gue nyari jauh-jauh, percuma gue jadi jawara. Dek itu Nyari kemana itu? Hah? Ya udah lu mah bocah ntar Hah? Dek kasih deh ilmunya. Dan dia balik ah. Mau balik? Balik. Mak lo, nih bocah pada mau balik nih. Iya, dulu. Tenang ntar Dek kasih. Tas dulu. Nih, Pada mau balik baik. Iya. Main lagi baru. Udah. nih Ntar gua kasih hujan. lo. Ini. Nih, jangan pada berantem. Ya enggak sih Biasa satu. banget tuh, Ntar gua begitu tuh. atur. Dan dia yang satu. Ntar berantem nih sama abang aja nih pada. Enggak. Anunya enggak ada. Oleh-olehnya itu. Tuh, Nih, ini encing cuma lo kosong urusannya. isinya. Bilangin mak lu ada Ya, apa-apanya. Tuh bawa. Lu bawa. Ih, tadi duitnya Tuh, mau. tuh, tuh udah dikasih duit udah berantem baik. Astagfirullah. Ya, baik jalanan ya, Tom. Ya. Iya. Dek, makasih ya. Ya, Dek. ya. Udah lah, kalau tangan dia lu dibondelin baik, udah pulang. Baik. Ya, emang apa sih? Bukan lah. Ya kan mande. Udah hati-hati jalanan ya. Ya, Jangan. Tong, lu berdua. Iya. Salam sama mak lo. Iya. Bilangin. Tuh. Iya. Jangan pulas. Tunggu sini ah. Kan ada abang nih tadi ngejar kita berdua. Tahu gua ngikutin. Iya. Dia tahu kita mau dapat duit dari sini. Sini. Marem. Mau kemana lagi? Jangan sono ya. Iseng lu sini iseng. Ya udah, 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 ya, kita. Iya. Ya, hati-hati ya, Tong. Assalamualaikum. Bagian kita lain jalan. Hey, punya duit buat beli pesto. Abang-abang bego. Iya. Pikirin kita tolol kali ya. Kita lu sono ketemu ya ditungguin baik. Ketahuan bagian biar kuyanan di sana gitu ya. Ntar gue semutin. Iya. Dilalerin ya. Eh. Lu ayah apa ini? Hah? Udah malam, Bet. Ya udah balik kali om bocah. Nah, balik ah. Dan Bocah. Ini bawain nasi dulu. Cepetan. salah. Tungguin anu deh ya. Ya. Tim lo. Nah, kenapa itu? Mama, mau ya mama. Makasih ya, Baik Dek. jalanan ya, Tom. Ya. Dek, makasih ya. Ya, hati-hati ya. Makasih ya, Dek. Iya, iya. Salam sama Iya. Iya. Lah, Action. action. Nah, itu dia. Belum assalamualaikum, PA. Satu, dua. Assalamualaikum dulu, Wer. Ayo, satu, dua, tiga. Iya, dah. Satu, dua, tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami keluarga besar Dawogan Band mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Minal aidin. wal faizin.